E wina mafanel mafutanga le vao le fio anga e lua o whenga matuanai i le palota tele lua o lua tasi. Na se mawai atu nei na tu la i marosi maina fio anga tuanai e langolongo ina le wha moe le suyo o le sunga la ia maulolo tawita pe tai o le ua vali fonga vaa ia fio anga e lua ina ua toi whaatu langa le aso o le awha pena o na anga i e le whamsinonga e tu sahai ma ele o le fio anga tuanai le asa wha pena o na sotia ele ngaluenga le fio anga whenga. Whaalia se tasio matai le fio anga ia le putalenga ia li o whai o ampo sa wha pena na lato tamu whai atu e te e pe ta hofi le ngaluenga sa wha pena na whaatinoina le ana tau la mua mai le whaipule le tu malo sa nganga lua maulolo tamita a mosa ai whampe fo i se tasio tamahliko le fio anga whenga o tu ta alonga chali ulia e tu sai ma le ngai ngoinga le sa wha pena na whaalanga ina ai ma sua ti ai whato anga ma whanua i te tono le fio anga tuanai. Na whairoa ia le soa lau pulenga i le ofisa autua le whaamisnonga whangua maswafa i mulinuu ma whapena ona whaatulanga i le hasi singa sa whapena na asia ai e le restala si nia ma le ofisa o whaamisnonga le mae ai o le hasi singa ma whaatulanga i loa o le a whapena ona whairoa i lumo le whaamisnonga i le aso wanu le masina o te sema le la whapena ona whina wina ai i le whina ngā atuanai ina ia whaatino lo se tua oi ma whenga e tu sai male tūlanga o whaaleanga ina i mea tuto o whanua e le ngata leo whato anga i tua iai ainga i le ngaluenga le fio anga o whenga o lo whapena o na whaatino ina nei o lo watau fia nei ngaluenga e nta ua i se tasi o matai le fio anga ua whapena o na tūlai mai se tūlanga le vawa fio anga i lua ai afontanga komisi o suina a waio le telefono komisi o ngaluenga le malo whamsino o le whamsinonga o maawalunga restala polo ofisa silio le matanga ngaluenga whamsinonga le ana au taselo la to fina ngalo ina ia toi whapena ona toi whapopo le si sulu masina e tusa maia inga tauteunga le whawai sau no le ofisa silio le whaiunga le komisi o lo whapena solo lava ia inga ma tauteunga e peo na pasia i le lua o leo lo manino mai le tula fono whaawai o lo whaapea mai e mawhai le alo malo ona whaamau nia se tofinga e whaawai le i lungo le whautuanga le tamata i pandemia ia inga o lo whailo mai le whaawai o se lo ia o Samoa ma o se tasi sa ngalu le tula fono mwhaatino lona tiute o se lo ia le silia ma le se fulu tausanga sa tautuai o se tasi lo ia umia se sua whamatai ma ia silia le fitu tausanga talu ana whaapalaina o se matai Samoa ma o se tasi fo i lo ia umia to finga prestene o le whaamisnonga whanua maswafa. Le fionga le santele rapi wa ai sa avea ma whaamisino sinia le whaamisnonga mawalunga mulmuliane filifilia e avea ma prestene le whaamisnonga o whanua maswafa i le masino Novemba i le tausanga taluai. O le to finga sa whapenan filifilia i ina whaamuta le konkarata le sa aviam president whaamisnonga le fionga pule ai o tila o rapati. I disi o tantu tala, i le tali malo e o Samoa le fontanga o whaingoina le Samoa Agreement na usuia le neiva yaso le fontanga o suia antunu Afrika, Caribbeane, Pasifika, Maliuni, Europa o lea na maua isa fina ngano o le fionga na tamaitai palemia fia me na au imta afa. Sao no fia me o le fontanga o whainga paanga le tunu tawati nae, ai maisa le toi whaatulanga leo malianga na ile rua fisuma le malu, maleanga i antu i leisi lua suta o sanga lo manae, o le whaasafua leo fisoswane Uni Europa, mo le fausia malatina ina o tamau ainga o tangata mai Afrika, Caribbeane, whapea le Pasifika. Sao no fia me, o Samoa o lo mafuli lawa le ngalo ina le tūtau vai matau mafa, ma o le au ngā o le tatai mai fontanga ne, e silisila i fwoi mana onga o Samoa, ma o lo televaenga, o lo ese ai mama onga o Samoa mai sia tunuu i le soifonga lau tele o tangata. E se lau maleono la whai o atunu ese o lo awai meo la tu sui le nei fontanga, ma o le so po le aso atai au, o le awha moe whaatino ai le sani ngā lima po le Samoa Agreement. Mai le whaamsinonga, na tula ile matango le neva yaso ni tau le lea po ni talawau se totolu. I lumola na fionga ve pule hai Ambrose Roma. O le neita la vau o lo papenao na mo lia i se mo liango le lanto
whaamalosia leo se tamaita I lua se fulu malefitu tausanga o saio toi tu Christopher Shane ma Steve Ngalele mai la fionga leo nei pia na tula I luma o lana fionga nga fepulea I Emperor Roma I le amatanga o le nei ba yaso o nei ua ele I mawhai o na tu ina maisa lanto tali tu sa mamolianga le tua leo itai o leo wa pe nao na tu wa no yai ele famstonga mo le tasi le ba yaso ina ia sa ili hai sa lanto lo ia tu la e mo I lanto la songa fuo le ba yaso fo leo la pe nao na tu la ia I lanto nei e tali molianga e pe ona molia I lanto nei Famomonga le tua le bao le sfuma le valu anga I le dua suma le fanta usango I lanto tolu lea na tu la I luma o le fams no. Kasi sila yung lupiyong na titayon mga ile tao pule at ilaw mistao pato anga ma pinga faiba ia man tao pule o fato no ese le ia le o pala sile le lulu la le fa mano lulu ya o papel de tantala no il matofono le fai ole tau pule o lo wata o fea awala fai o lo ia lo me a peda le wata wa ia le afia o misio le au fenado na le ona o social sa fai po fea ia le tau mai o te vaia male malo poli foi le fasara longa fai lungo foi le Facebook o social media e pe falling mai o le a avea ia le na alo fasota I pe o le a fai ni famisilonga ma so poli ai au wala e tau na fa ngaso lo I tau le o te pole le tu foi le mo ile tala no istama le na mali ai ole lo so fuo na matua mo na ai foi le ya kafia ngola ngona ya so o tu ai ole o te o ta wai se si fai pule o mali mo la tu foi ai ole mata o ko tu ole mali o tamal fala da le ai le o maua ese manino mai ele ia se wala malama e tau te o ia so enga fale o leo o le ave o le mta o le famisino awa o ina e tau mai ai pe na sa o ala o mea pe fa ma mia ia ni mau o lo na tau file na ile mta mai e ia fo I lo mana o tato uma e tau ave al tangata ia o nga o ana ngai o ngai fai you have to take responsibility for your actions. O minsta, o leo, o aila. E ai ta penal o me ai. Foi le fa nga solo ai o mata u fa pena. Foi le ese le lo vai man fa no ai le foi le u ia o se vai no mado. Ai mai se o leo. Ole si tu tino le. Ole leta o malo. E ele fa mo le tu o vai na le pui o tato tana. Ai a fa pe e o sofia o ai la. Ya e fa ni tate o te o fa pe tu fo e se ato so se o nanga la ba e o na ila mo fa le to. Mai le se me fo il fa nga solo nga mai tato foi fa nga malo ia ma foi le o te ai foi a uie le o fa nga be e o foi na ese pui nga mo le o fa nga be ai mai se le sa lo tonga le o te tala tu nei foi le e fa ia fa mtala ta te le ro foi pe fa ma ni na fa mtala pe le ai mai ele avea le malo rosio matala na tasiale wala tate mawai fa mauni no semia ole ave o mau fa misino no mawai la ele fai un tato ta tasiale ofsiri la ta opu ala sa ofsiri fa ta ile fa to lunga le minsta lo kapena tana ave le e fai ese su enga tua mai
o le silafia le komisina ma le pulega o le tagalu o te leiloa po se fa'atonuga fa'aminista aua e lē o se mea me fa'apea ua tupu atu i totonu o le mālou e fai se fa'atonuga e le mafaivoa lana o tautalau ia e ua o te leiloa ia le natu la ia ma fa'amatalaga fo'i e tagata ua fai i le Malaysia e fo'i le itu le leoleo ia leoleo se tau fo'i na malamalama leoleo ia o so se tagata faigaluega a le mālou i ona fo'i matafai oi ma ona mana ala e galue ai e sa le tatau ona ia malamalama a whapea e le o se tūlanga alua ia po whena me tū ai Lawa fianga o whamatanga ka penei e kai asa topi kei te koere i le whaafonga me whaalongolonga. Rani se i sosoni e tuan ta opule o le press conference ia tau tau sangai mo le puntanga a whata atia mai tatu pe sili puntanga wa mulu pēru koe atu mōmua e ei tutu o nia te mai tai pālia e sili kia koe a ngai puntanga le ale no koe mai sili skinga Wele oke ya pia le oke ya le o whainga leo o koha waia Ele o tūlanga ko ele le tau whamanino ino ko le ta o ta tūlanga rana pasanga o ke ma gele kina ngalo se papu no le o tūtonga le o le komatanga ia le o me ko le komatanga tawe nei Samoa a o le stand for Samoa i komatanga kamani o le whala paputonga nei o le whala paputonga o le whainga whapaanga ai tūlangi e tolu tawati ai Afrika, Caribbeane, Pasifika, ma le tūlangi Europa, o le whainga whapaanga mō ngā luenga tau ati nā. Ia ua lewa i le whainga paanga. Mai o le toe whafowina o le whainga whapaanga sa ta o le Cotonou Agreement. Le lau ua toe tāpena mai aitaru mai le rua fesifuru vali. E toe whatūlanga le marianga lea. Mō le anga i luma i lesi lua sifuru tausanga. O lea la ua amai e le whonutanga lea i nei Samoa. E whai ei le saini ngā lima. Mō le whea